Bismillahirrohmanirrohim. Ya Rob, berilah kami keikhlasan dalam beribadah kepadamu, dan jauhkan kami dari sifat riya. Karuniakanlah kepada kami hati yang sabar dan penuh syukur. Hiasilah akhlak kami dengan akhlak yang mulia. Anugerahkanlah kepada kami teman-teman yang baik, yang selalu mengingatkan kami kepadamu. Wahai Tuhanku, masukkanlah kami ke dalam golongan orang-orang yang Engkau cintai dan ridhoi. Amin. Ya Rabbal Alamin.